Шупашкар районӗнчи Ҫӗнӗ Тутаркасси тӑрӑхӗнче ҫӗршӗн чӑн-чӑн вӑрҫӑ пуҫланнӑ темелле. Тӑватҫӗре яхӑн ҫын тӑватӑ ҫул ҫӗр пайӗшӗн налук тӳлет пулсан та унпа туллин усӑ кураймасть. Халӗ вӗсем судра тӗрӗслӗх шыраҫҫӗ. Шупашкар районӗнчи мелиоративлӑ тытӑмлӑ ятарлӑ пахча ҫимӗҫ ӳстерекен КПССӑн 25-мӗш съезчӗ ячӗллӗ совхоз Чӑваш Енре малта пыраканнисен йышӗнче пулнӑ. 92-мӗш ҫулта ӑна салатнӑ, ҫӗр пайӗсене уйӑрма пуҫланӑ. Пирӗн совхоз Атлашевскин 1309 доля, 2900 гектар ытларах участок пулмалла. Но юлашки оформить тумна право на долю тепӗр 400 ҫынна яхӑн. Но ҫӗрне оформить тунӑ на месте илеймеҫҫӗ. Мӗнлесен судебный процесс пошел, и ҫав судебный ӗҫсем пыни пирки ни оформить тӑваймасть ҫӗрне на месте, ни отказаться тӑваймасть паянхи кун. Николай Бодров ҫак тапхӑра лайӑх астӑвать. Тӑван хуҫалӑхра тракторпа 45 ҫул ӗҫленӗ-ҫке. Ҫӗр хучӗсене салатса парсан ҫынсем пӗр тапхӑр ҫухалса кайнӑччӗ тет. Телее, 2012-мӗш ҫулта вӑл хӑйне пӳрнӗ ҫӗре илме ӗлкӗрнӗ. Анчах ҫав ҫӗрпе эпир усӑ курма пултараймастпӑр. Мӗншӗн тесессӗн ҫакӑнти хуҫалӑхри руководительсем, Атлашевский руководительсем районти суда пачӗҫ. А суд вӑл ҫӗре арестовать темелле. Ҫав ҫӗре лайӑх йӗркелесе илсессӗн халь пӗр-пӗр ҫак пай илекен ҫынсемпе пуҫтарӑнса пӗр-пӗр псих хозяйство пекки мӗн те пулсан тума шутланчӗ. А если вӑлах пулмасть пулсан вара кама та пулсассӑн аренда памалла или ачисене. Ҫӗр пайне илессишӗн тепӗр тӑватҫӗре яхӑн ҫын судра хӑй правине хӳтӗлет. Тӑватӑ ҫула яхӑн пӑтрануллӑ ҫак лару-тӑрӑва уҫӑмлатаймаҫҫӗ. Вӗсем прависене хӳтӗлеме Василий Николаева шаннӑ. Приватизацисем хыҫҫӑн совхоз ял вӑл мӗн анчах халӑх ӗҫленӗшӗн анчах мар вӗт. Ял хуҫалӑх таварӗ ӳнӗ пирки ӗҫлеме майпа правилӑхне буду эпӗ анчах мар, пурте пӗлеҫҫӗ. Просто дистопливо хаклӑ, вӑл хаклӑ, сӗт йӳнӗ пулнӑ, пахча ҫимӗҫ йӳнӗ, ӳстерме выгодно ҫук пирки совхоз хавшакланчӗ кӑштах та. 2008 ҫулта Анучина директора лартрӗҫ. Унччен 1319 ҫын Долевиков как члены совхоза были. Пайра пулнӑ совхозра. Вӗсем устав тӑрӑх дивинце илмесе тӑмалла пулнӑ. Кам ҫав пая кӗнӗ, дивинцесене илсе тӑмалла пулнӑ. Тухма ирӗк май пулнӑ устав тӑрӑх. Валерий Скачков ҫак тӑрӑхра ӳснӗскер тӑван енре хуҫалӑх йӗркелесшӗн. Амӑшӗн ҫӗр пайне хӑйӗн ҫине куҫарнӑ. Таврари ытти пайҫӑсен ҫӗрӗсене туянса пӗчӗк ферма уҫасшӑн. Хальлӗхе нумай ҫул ӳсекен курӑк акса унпа лаша спорт шкулне тивӗҫтерет. 36 гектар ҫӗре туртса илесрен питӗ шикленет. Паллӑ мар, халь Турци леҫҫӗ ҫӗрне кайран мӗн тӑвас пит? Техника тӗлмен, потому что ӑна кайран йӳнӗрех сутмалла анчах пулать, если ӗҫлеме пымаҫҫӗ текки. Мӗн Техника илсе та кайран сутас пит ӑна, мӗн тут ларать вӑл. Ҫӗр пулмасть, килӗ те пулмасть. Ялта христиан он ӗлӗкренех пулнӑ, ҫӗршӗн вӑрҫнӑ, малтан вӑрҫӑсем пулнӑ Мишашӑн. Атлашевский ял хуҫалӑх кооперативӗн директорӗ Сергей Анучин ку лару-тӑрӑва уҫӑмлатма килӗшмерӗ. Чӑваш Республикин Росреестр ертӳҫин ҫумӗ Татьяна Васильева пӗлтернӗ тӑрӑх, 92-мӗш ҫулхи ака уйӑхӗнче Чӑваш Республикин Министрсен Канашӗн постановленийӗпе килӗшӳллӗн хӑш-пӗр ял хуҫалӑхпа совхоз ҫӗрӗсене халӑха пама юраман. Регина Кубайкина, Андрей Спиридонов, Республика.